Духар тӀедоьхний ахь, хьайн духаре сий де. Корта пес диллиний ахь, хьайн песе сий де. Маж йитиний ахь, хӀокху маже сий де, Делан элчан суннат ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дайа кхуьнан сий. Хьиджаб тиллиний ахь, йижаршка боху вай, ма дайа цуьнан сий. Вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной сий дойу санна хӀума хуьлу тӀаккха. Бусалба нехан зударий, цӀена зударий сий дойу санна хӀума хуьлу иза мух-мухо лелча. Цундела шегахь долуш долу хьоле а хьаьжна, хьайца ца догӀуш хила долуш долу Ӏаддита хьажа везаш ву хӀора а. Бийшина бу те нах? Ас новкъарло йо те, ца йо те аьлла, я хӀокху ламаз дечу хенахь, дӀаса лелаш хила йолуш машенаш, цара, делахь, маьждиг дукха кхин ма ца хилла, цхьа жимма меллаша яккхий ас аьлла. Иза хьекъал доцуш, и кхетам боцуш, и ийман доцуш волчо лело оьшуш дац шуна и маж.